Joel bung 35 chang 33. Hitobanga hi nanghon nachennau gam nasuhboh theilou dingu ahi. Ijeh inem itile thisan hin gamsung asuhboh ahin, agamsung suhthengna dinga thildang imacha aumpoi. Ajeh chu agamsunga hi thisan kisoh ahitan, thisan sopa, thisan sehseh a chu bou kisutheng thei ding ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tuni nikhoa hiche video kahin semlo nomna hi hile hin, Meitei gal ahung kipat til a pat a nei ginmo chai le, thu hi hung thip henlang le, meithal inei ho jouse hi eiho le ho ihung kithatto kha diu ham ti pa hi ahin. Gal thip hiu hiu lai a chun, Tengnoupal Chandel gamkai a SoO ho le volunteer ho kikah a thisan kisona ana um in ahi. Aban kitna, Lamka sunga dinga mipin akineppi pen, non-SoO ho government in ahin lhep chavai khah uva jongle, Kukite dinga atingpi gu hin pu thei dinga mipin akineppi, mipi lungnatna ama jongle thulhutna a ina nei jiu chu UKNA te ahin, amaho PRO pa jong chu ichennau igamsung u Lamka khopi sunga ana kithat in ahi. Hiche chu koi thingnoi SoO group ho kiphong hih u henlang, koiyin kahi kahipoi ti hih u jongle, igamsung uva mi hung that chu eiho mama ahibouvin ahi. Mi tha le akimoh phon nom ji pouvin. Aban kitna, Oipu Thangboi Thahpi ahung thi kit in, UKNA ten kiphonna anei uvin. Hiche a chun mi li, long li ana kijam uvin ahi. Aban kitna jong, tu chunga hin UKNA te hi Henglep gamkai a Khanpi mun a hin mi li jen ahung thi uve. Hiche chu UKNA te ahipoi. Kuki chate, Kuki chapa ahiuve. Tuni nikhoa hitobang thina manna itoh pet uva isei nom pen u chu ahile hin, athi amang chu eiho ahitauve. Athi ho hi imelmate khut uva thi le chun athoh ji khat aume. Tuni nikhoa Indian government khut a hung thi hi kit jiu ahin, Indian government toh SoO agreement nei ho chunga hi non-SoO ho hi alhasetna u chu aumin ahi. Hinlah hichu eiho kilungkhat u hitin, eiho kah lah a kihetkhelna ana umlou henlang le, tuni nikhoa hi SoO ho chunga hi koima lhase lou ding, SoO ho jong koiman ginmo lou ding ahin, eiho kah lah a thil hoilou ana um jeh a hi, tuni nikhoa hi ikah vang uva hi kap khom theilou, ilhaset vang uva lhase khom theilou, hitia chu lungput nei u hin, ahinlah ada mang chu koimacha ahipon, eiho mama ahiuve. Tua igel ding uva deium pen chu ahile hin, SoO hon jong amaho capacity in natoh thei chan tong u hen. Chule non-SoO hon jong amaho capacity in atoh thei chan tong u hen. Chule jat le nam hina pa hi, hiche dei le tup thakhat nei jeh a hi, eiho kah lah a kihetkhel pa hi, thisan sona leuva kihetkhelna pa hi ibol lou ding uvin dei aumin ahi. Non-SoO ho jong SoO ho party khat banga don le kai anei ding mong u hi. Hiche chu eihon gihsah chom diu jong chu ahipoi. Ajeh chu amaho jong imi isa mama u hi. Tunia eihon igel ding uva deium kit chu ahile hin, Indian chamlhat lai jong chun Subhash Chandra Bose toh Mahatma Gandhi hi ideology achom cheh anei hi. Amani tactics le formula hi kibang lou hi. Khat pan British te hi banga hat te hi thagum a ijo diu ahipoi, non-violent a ibol diu ahi atin. Khat pan ahile aman force mangcha a, hiche isat diu, idaldoh diu ahi ti chu ahi. Hinla amani chu akiseise hon pon, akithatto hon pon. Mahatma Gandhi in jong non-violent in vannoi hot lingin, na ahin tongin, chule Netaji Subhash Chandra Bose ana umlou henlang le INA kiti jong umlou ding. Chule hiche India gam a kisim Moirang muna jong hi India national flag ahung khaidoh naisai lou ding ahi. Tuni nikho a NONSU ho doi le tup jong chu Kukite atuma kivaihomna adei ahin. Chujongle SoO hon adoi tup u jong chu Kukite kivaihomna atuma nei ding pa hi ahi. Hiche chu doi le tup thakhat inei uvin, hiche doi le tup u chu ikankhom diu ahi. Tunia sopi ihinau kisumil louva movement inei diu ti pa hi. Thichai jongleu hen, hiche chu imuna diu lampi umpon ahi. NONSU hin, SoO hin, chule mipi hin, ibon uva thakhat ahi. Chule SoO henlang NONSU jongle mipin gih asah ho, apohlal ho seina thei a imu ngai. Hiche chu nampi a dinga damna ahin. Tunin jong doi le tup nei hiuvin, kitha kimat, kiginmo tona a ikisah boi uva, i movement pau chepi theilou hila, igamsung uva eiho le eiho ikihehdoh to uva, eiho le eiho ikihol to uva, kichat tijatna eiho le eiho ikiluikhum diu pa hi dei umpon. SoO a iman uva, isopi thaldom jouse jong eihon government khut a pehdoh teitei ding itup lou diu ahi. NONSU a iman uva, government toh SoO agreement nei ho jouse jong imelma isim lou diu ahi. Tuni nikho hin doi le tup thakhat inei uvin, ilungtup u imolso theina diu va hi agangthei pen a NONSU le SoO jong tuni nikho hin kihoutohna nei u hitin, ikah lah uva kinah kibou, thisan kisona kiti pa hi sutang u hite. Mipin adei hi eiho le eiho kithatu chu ahipoi. Eiho le eiho kipehdohtu chu ahipoi. Eiho le eiho kiginmotu hi ahipoi. Mipin adei hi ahile hin, NONSU henlang, SoO hijongle ilungtup u imolsopi theiu chu mipin adei ahin. Tuni nikho hin alang alanga NONSU henlang, SoO group hijongle idoi le tup pau hi ichepi diu ahin, amavang isopi sunga thisan iso thei laise uva chu hitobang atuma kivaihomna kiti pa toh chun akitoh poi. Chule khat in khat avel lhum jou ding chu ahipoi. Khat in khat atha chai a movement athah beh a kipatdoh thei ding chu ahipoi. Ibon uva ipanna u kibang soh kei ahin, hiche ikhet them diu pa hi nampin angaichat ahin. Tun jong Lamka sunga CSO hon jong, NONSU ho hin, SoO ho hin, amaho kah lah a agreement aum tua, amaho kah lah a kihetthem tona um a, kichamna umna thei dingin panlau hitin, taona in jong geldoh jing u hite. Ithi kit uva le imitmo jeh a thi, ithi kit uva le ivangset jeh uva thi, hitia chu ikilah thei diuvin dei aume. Thingnoi kiti chu athi dinga kipedoh mong ahi. Jat le nam a dinga thi dinga kipedoh mong ahi. Hijongle ithina chunga hi kiginmo tona, chule lhaset theina umna thei kiti chu thil hoi pon. Eiho le eiho kicham masa u hite, ti khut a thi chu ihiuve. Ahivangin kicham lou pet, kilungkhat lou pet, kidou pet ahi jeh ahin, ikah uva jongle kap khom thei lou ding danin hinkho imang uvin, inui uva jongle nuikhom theilou ding dan in hinkho imang uvin, khat kipa ni le khat in akot akikha ding, khat in akot akikam ni le khat ten akot akihon ding. Hiche tobang hi laiseh uva hi nampi machalna dinga na hattah a itoh thei diu chu thil hahsa ahin, tunin NSO ho jong kitilkhou hitin, kitomlah u hitin, kiselna thei thin kisel u hitin, chingthei u hitin, chule SoO group hon jong isopi ithisan eipanlel ni le pang thei dinga um ho hi eihon jong amaho huhhingna dinga chu na itoh diu ahin, government toh ceasefire nei u jong inam mite hinna dinga inei u ahin, inam mite ase henlang apha henlang koi hijongle amaho huhma chu lungput inei u ngaijin. Tunin social media ho ivetna le ikilungkhat lou jeh uva hin, ithi ni iman ni uva jong hin thu le la hi ngailou tahtah in jat ni jat thum in isei thei uvin, hiche chu adih pon. Tuni nikho a SoO henlang NSO hijongle hin nampi a dinga khat hi right hand hi a, khat hi left hand hin, nampi a dinga khut jet lang le khut vei lang, keng vei lang le keng jet lang tobang bang ihi cheh uvin, khat lou a khat jong chu phathei lou dinmun a i um lai tah u hin, ani ni a hi apanna nampi a dinga i neisah u ngai in, tuni nikho a nampi tibah ihiuvin, hiche teni hi akidou thei ahipon, chule kilungkhat tah a mipi toh kithoa na i toh diu hin, i kilungkhat hih uva, chule i kingaidam hih uva, i kicham hih uva le, hiche sanga melse jojo PRO pa kitha pat na hin, aban kit na tuchung chan geiya thilsoh ho hin, hiche hi achaina hilou a, apatna joh ahi a, eiho kilungkhat lou chu Indian government in amu jeh ahi, hiche chung soh thei hin, eiho kilungkhat leu hen, i gamsung uva jong operation abol ji hetlou diu hi. Sahlang, Kangpokpi lang a vang, NSO jong aumin, SoO jong aumin, don le kai jin jong koimacha akibou pon. Chule hiti hin Lamka langa bangin operation jong akibol khumsah thei pouve. Ajeh chu ijat le nam miteu chu koin alim u, kolten baneicha mo hena het diu jong chu ahipon. Eiho maman isel diu, eiho maman ivah diu. Amaho jong itibah, ijat le nam mi a isim diu hin, ichenkhompiu Meitei te le songkoh te iding uva natong dinga ikimu lou niu le, amahon gal hin bol niu le, SoO hile, NSO hile, ani nia chu nampi a ding ahibouvin, tunin i movement u achilha theilou jong hi Muvanlai Accord itiuva, government in SoO ho political talk aneipi hah le, kiphinna jat chom chom pat ding kitipa hi, NSO henlang SoO hijongle, nakihouna bang uva, napehchah uva, nachepiu ngaiyin. Hiche chu iboldoh thei hih uva le, mipi dinga ithinau, imannau hi imacha panglou, chehsetna bep ma kichai, jumna bep ma kichai hiding hijeh in, mipi movement asona thei dinga NSO le SoO jong kilungkhat in um u hitin, him le thalai hon Meitei te gasat thei diu jong chu ahitapoi. Tuni nikho hi Indian government koma kiphinna jat chom chom chu inei diu ahibon ahi. Hiche kiphinna jat chom chom ineina ding uva chu nangho mipi tilkhou ding, Nangho mipi backup ding nei uvin. Nanghon gal nakisat uva kihon kahung bek theiu chu ahitapoi. Tuni nikho hi mipi movement pa chena thei ding ahin. Soh le non-soh hon lungkhat pouvin. Hem le thal a ibol be diu president rule lai ahin umpon. Mipin vang na atong thei. Hiche tohsah thei dinga chun, hiche Muvanlai Accord nati pau hi pamchah uvin lang, nikho dang laiya mipin kijotna khat abol got na le ivoh haisah u. Mipin kiphinna khat abol got na le ivoh haisah u. Hicho chu hitalou ding. Tunia non-soh le soh jong na capacity hon a na natoh ding. Mipin jong athei toh ma, khut kilhoi la na atoh na thei dinga nangnin jong chance napeh u ngai e. Hiche pa chu tuni nikho ithi niu ahi talhon ahi. Nampin angaichat ahi a, hiche video a hi kahin sem hin. Tuni nikho a khanpi a thi ho hi eiho kingoh to pou hitin, avangsin kilau hitin, athi dinga kipedoh chu ihiuve. Ikilungkhat hih uva le hiche sanga tamjo jong hung thi nalai diu ahi. Ahin ithi nikho le ibon uvin, lhisoh khom utin, ilolhin nikho le ibon uvin kipah khom ute. Nam khat, chi khat, thisan khat chu, lungput khat, doi le tup khat, Pathen nei utin, kingailu hite ti pa hi ithina iman nau, kolten ithana chung uva hi ikinungthasah kit lou ding uva hi eihon pan ila thei uve. Ikicham uva, ikingailut uva le kolten, chule Manipur Police hon ichung uva thilse abol thei u ahipoi ti pa hi kahin seinom ahi, kakipah e.